Okurugiirira aha kucondooza okuriho, amakuru nigoreka ngu abantu baingi abarikushaba sente miriyoni emwe tibarikuziheebwa ngu kandi abandi babona nkye munonga ezi batarashabire batyo bareetera rdc na meeya emishango. So oburofa nitwenda tubwihemu tuhwere omanye ngu ogu ni munywani waawe nakwetenga nomwetenga kutari kugira ngu ka ori munywani waawe ari omworo noyenda agume agume ari omworo omugyere eitima ka yashaba emiliyoni emwe nagibaasa iwe ahabw'enki nomuheereza emitwaro atari atarikushushana. Simanyi oba ne mu sacco enguzi zatuukayo nayo simanyi. Bawoza gavumenti erimu enguzi kati ne mu sacco gavumenti yeriyo? Ebintu ebyo bikyalimu obuzibu awo era fayiro nyingi nnyo ezitudde ezitanaba kufuna ssente naye ng'ezimu zitudde ssente tezinaba kukola ki kujja. Naye nga obusungu buva mu kuba nti bo babeera tebakola ki? Tebafuna. Kati nga nze ayogera wano ndi omu ku bantu abatakkirizibwa kufuna ki? Naye ng'ate ndi signatory. Ewaffe tekiriiyo naye tuze tukiwulira mu SACCOs ez'enjawulo nti waliwo abantu abagaana okusayiningira bannaabwe olw'okuba tebaafuna ki. Enshonga ezi bagyemesereize kubugana n'abeebembezi hamwe n'abakuru ba PDM omu magomborora amwenda ga disiturikiti egi okureeba ei obushomankuzi burikureetwa hamwe n'okuburondera omubazi babaase kukyendeeza aha buheereza bw'ekishobobo nk'obu. Omuntu otaine ndangamuntu mutakamuregisitaringa. Kandi mube nimumureeba. Hariho abantu abaijwire omu tauni omu. Nimbaasa kuba ndaire aha naimuka ninkora chapati. LC naija kumpandiikira baruha gye. Nikyenda ngu mube nimumanya omuntu n'owaaha n'owaaha. Bamwe aha beebembezi bagambire aha ngabana ya sente eziriho hamwe n'ezo eziriyo niziija ahabwa tauni kanso ya Lyantonde na disiturikiti yoona. Bateekire ngu eyambe kumwiha omu bworo ekamuta omu idaara erindi. Ahu ndikugambira gavumenti yaatuhaire nka disiturikiti Biriyoni emwe na miriyoni rushanju ikumi eziri aha SACCOs. Buri SACCO yoona, buri muruka gwine SACCO kandi eriho miriyoni 57 ezi bariyo nibaheereza abantu. Ahu ndikugambira hariho miriyoni kinana na zingahi. Babaire nibatugambira ngu nibaza kwijuza miriyoni igana kwonka miriyoni 18 tizikaizire. Kwonka hati hariho miriyoni 82. Orwakabiri hakaija miriyoni 25 Kuzikwegaita ahari 57 ezibaire ziriho nizo miriyoni kinana na zingahi n'ibiri. Beitu nabwo ekimanyirwe ngu n'abatuura abamwe harimu abafere abarikuhayo emisingo y'ebishobobo. Obwana obu naaronda ekiju ky'enimi nari ekibuga ky'enimi, eki naashangireyo n'ekibuga ky'embuzi. Amagomborora agu bahikiremu harimu Kaariro, Mpumude, Ryakajura hamwe na Kinuuka. Gashakwa Sandeke William.